Sælir áhorfendur góðir, þá hefjum við leikinn í sterkasti maður Íslands. Við ætlum reyndar að byrja á því að rifja upp en þessi keppni á sér 10 ára sögu og hér er mikilhæfur íþróttamaður Jón Páll Sigmundsson með Húsafellshelluna margfrægu en með mér í þessum þætti er Hjalti Ursus Árnason. Velkominn til leiks, Hjalti. Já, takk. Það er náttúrulega við hæfa á nýri öld að við rifjum upp hvað hefur gerst á síðustu og þarna sjáum við ótrúlegan afreksmann Jón Páll Sigmundsson. Þetta er eins og flís í höndunum á honum og hann tekur léttan vals með. Ótrúlegur afreksmaður og við höfum nú séð að þeir hafa nú ekki bifað þessari hellu sem er útlendingar sem hafa komið hingað. Þannig maður sem var á undan sinni framtíð. Fyrsti sigurvegarinn á mótinu sterkasta maður Íslands. Og þannig erum við komin í miðbæ Reykjavík 1987, það datt út 1986. Þannig Torfi ungur og með mikið skegg. Og hann er nú ekki sá hraðasti þegar svona léttir hlutir er annars vegar. En er betri þegar það þyngist. Þetta var glæsilegt mót 87, þá var gott veður. Þúsundir manns kom að kíkja á karlana og þetta var alveg frábært mót. Og þarna sáum við einmitt Samúel Örn Ellingsson, íþróttafréttamann, stutt í mynd. Þetta var á Duran tímabilinu. Já, þeir að þakki skildi, þeir hafa hjálpað okkur með þessi mót, með þessar útlýrkur. Og þarna sjáum við Magnús Vera kasti við ránna. Hann var nú fljótlega góður í sérgreinni, Jón Páll náttúrulega átti heimsmetið tíma og hann hefur mjög lítið fyrir þessu. Og þannig eru komin í 1990, þá er þetta komið inn í Laugardalshöll, það er alþjóðlegur blær og þannig er nú Oddi Wilson heitinn. Já, hann vantar hann svolítið upp á tæknina. En kraftarnir voru til staðar og hér er kunnur kappi. Já. Þarna eru steinatökin, það var mikill landi og þetta var skemmtilegt mót. Má bara spyr, hver er þessi spengilegu maður þarna? Já, Jamie Reeves, hann var nú sterkast maður heims akkurat á þessum tíma. Og þarna eru hjólbörurnar, við fræðum það sem búið að setja 1 tonn í þær. Og jú, hann er gífurlegur andi yfir þessu. Og hérna, hann var nú með ágæti skreipar og enda er hann allur saumað saman með stálvírum. Og þarna er Magnússon nýkliftur. Já, þarna var hann að byrja uppsveifluna. Og þannig erum við komin í 1991 í Drukkadrættir og Maggi, svona nú er hann búinn að vinna þarna, hann vann 88 mótið og Björgvin Félixfússon, Andrés Guðmundsson, hann er þarna mættur í drukkinn, þetta er hans fyrsta aflunamót í þessari stærðargráðu og ég held að Maggi hafa nú verið framarlega í Drukkadrættinum. Ég er nú ekki alveg vissum hann að það segir að missa því honum, ég kem mér nú óvart. Kjartan Guðbrand sem var nú fitness höfðinginn hérna bara fyrir nokkrum mánuðum. Mjög skorinn. Já. Og þarna eru steinatökin. Ekki vandamál, hann var nú kallaður Steinríkur hann hérna á tímabili. Hann Andrés. Já, þarna eru komin 1993. Þarna var hérna, sem sagt, var þetta með alþjóðlegum blæ líka. Andrés í geysilega góðu formi þarna. Alveg trylltur. Þarna er íslensk veðrátta í algleymingi og þarna eru fleiri góðir kappar, Manfred, Magnús, þetta er náttúrulega sérgreinin hans frábær og Andrés leiddi móti á tímabili en Magnús hann svaraði honum þarna í restina. Og þetta var nú ykkur skemmtilegt að keppni síðari ára, það er keppnin sem fór fram í Kaplakrika í Hafnarfirði. Já, það er geysileg stemming. Jú, Magnús gerir þetta vel, atvinnum aður í þessu. Enda á heimavelli. Já. Þarna er nú vel að handleggja honum, það vantar ekkert upp á þá. En hann var ekki nema fjórða á mótinu samt. 60 cm þarna. Já, og þarna er 1995, Auðun Jónsson. Mikill íþróttamaður, Auðun. Já. Það er vel að resta hlutinu, það var hrikaleg stemming hérna. Ég hérna aðeins var ekki með varan á hana því að Auðun vann í resta hlutinu hana. Var byrjaður að styrkjast rosalega. Ég tók sénsinn og ég bað bara að setja öll lóð sem til væri á stöngina. Og takið þið nú vel eftir. Og það var held ég aðeins svo mikið fyrir mig. Ég þetta hreyfðist ekki. Nei, það var ekki langt. Og þarna eru komin í bændagönguna. Já, það er ekkert gefið eftir. Og þarna er 96. Nei, ekkert gengur upp. Og þarna er komin Torfi Jóhann Ólafsson. Þarna var hann í ágæti skýra, Torfi. 200 kíló að þyngd og engin vandamál. Já, hann pressar þetta. Þetta var mikill styrkur. Gerði þetta fallega. Fagnar óvörlega. Geysilega sterkur. Já.
Auðun hann er nú ekki menn að djúra klippingu þarna, hann er, ég veit ekki eitthvað svona punk stíl orðin. Já, ég ætti hluta. Já. Þetta er hræðslan. Þetta er hræðslan. Sjáu þið þennan mann, hann er, nei! Jú, jú, hann... Torfinn, hann er fljótur, þá var sér stór og mikill. Það er bara svakalega hvatning á Auðun hann það. En Torfi, ógnarsterkur rétt eins og Hjalti Úsus. Já. Þarna hundu þeir úr nokkri félagar okkar. Þarna er verið að draga músójeppa, hann er svona eitthvað rúm 2 tonn og grass og það er búið að hleypa út dekkjunum. Magnús nota fæturna vel og þetta er góður hraði. Bíllinn er bara á ágæti skriði en þetta er aðeins uppmáti. Þarna er Torfi, hann, já, gerir þetta ágætlega stór, langar hreyfingar. Auðun Jónsson, þetta er nú verið grein sem hefur verið að pirra Auðun. Og þarna er Jón Bóndi, hel sterkur. Þarna er Auðun að gera ágæti sluti, hann vann Magnús hann að koma óvart, vann hann í drumnum. En þarna er Magnús komin að heima öll, hann er mjög hraður, ekki neinum erfileikum með þetta. Og þarna var Magnús einmitt í mjög góðu formi þessar mundir. Já, var að vinna sterkasta mann heims og öll þessi mót. Og þarna erum við komin til 1998. Auðun Jónsson, alltaf með, það er gaman að þessu. Náttúrulega kraftlýstingarnar er það sem hann sér hann í, en hann mætir og hefur gaman að þessu að vera með. Jón Gunn, bara, hann er sérfræðingur rétt stöðlyftu og þetta hentar hann vel, þegar það er ekki að lyfta svona rosalega langt. Hvatningin, Torfi Jóhann. Þetta er ótrúlega erfitt. Já, hann sprakk líka. Og þannig eru erfileikar með þessi dekk, þetta er nú einhver smá drumbar. Nei. Já, það er hertekið á þessu. Sjáðu, Torfi virðist nú ekki verið miklu meira að leika með helluna. En þarna hefur nú Torfi þyngst öll. Já, það er allt annað. Það er tværagnir. Já. En þetta er hrikalega létt hjá honum og gaman að sjá hvað hann hefur lítið fyrir þessu. Jæja, Hjalti, nú er þetta 10. mótið, sterkasti maður Íslands. Já, 10. skipti og fyrsta skipti sem ég er ekki með sjálfur. En maður verður nú sett að sig við að árin eru aðeins að færast yfir og maður, það er bara orðin svo hár standard í þessu. Að til að vera með þá þarf maður að vera að æfa alveg 3-4 tíma á dag, 4-5 sinnum í viku. Og það er nú komið tími til að leifa líka svona yngri mönnunum maður sem spreita sig. Ég sé að þið eru með marga keppendur í dag, 10 keppendur og margir nýir. Já, við erum með menn sem hafa ekki sést á. Við erum náttúrulega Gunni, hann hefur verið út í Danmarku og kemur hérna og mikill heiður að fá hann. Hann kemst að sterkast maður heims í fyrra. Og svo það er komið nýtt blóð bara í íþróttina og við náttúrulega þurfum að því að halda endur nýjan eins og allar aðra íþróttakæðar. Þannig að þetta verður spennandi mót í dag. Já, það er náttúrulega farsælega fyrir 2 af sterkasta mann heim sem allir eru að berjast hérna í dag. Já, hér sjáum við fyrsta keppandans, það var Már Einarsson, 22 ára og 108 kíló. Kemur úr vaxtarræktinni, er svo Ísafirði, mjög öflugur og hefur bætt sér mikið. Sæmundsson, 26 ára, 135 kíló aðeins. Já, hann er búinn þyngjast síðan, en hann er sérfræðingur í hálandaleikum og er eitt svo best í heiminum í dag. Auðun Jónsson, 27 ára, 130 kíló. Þetta eru svona meðalþyngdir. Já, hann var annar á heimsmeistaramótinu í kraftlýstingum annað ári í röð, þannig að þetta er allt topp menn sem við erum með og svo erum við með Villa Hugs. 29 ára, 115 kíló. Frábær hefur staðið sem mjög vel í vaxtarrækt kraftlýstingum, rétt misti 240 kíló í bettpressu hérna fyrir 1,5 ári síðan. Mjög léttur og skemmtilegur. Guðmundur Otri Sigurðsson, 34 ára, 115 kíló, nokkuð léttur, Guðmundur Otri. Hann hefur búið í Danmörku eftir nefaleika og alls konar íþróttir, þannig að hann ætti að vera fjölhæfur. Torfi Jóhann Ólafsson, 34 ára, 186 kíló, takk fyrir. Já, hann var búinn að taka stórt ægir fyrir á þessa viktun, en enga síður frábær keppnismaður og hefur alltaf lent í úrslitum að sterkast maður heims. Gunnar Þór Guðjónsson, 36 ára, 137 kíló. Hann hefur verið sigurvegari á mótum í Danmörku ár eftir ár, alþjóðlegum mótum þar og verið í fremstu röð. Ingvar Jóel Ingvarsson, 36 ára, 110 kíló. Já, hann hefur staðið sér frábærlega vel í ólympísku lyftingum og var heimsklassa unglingur á sínum tíma. En síðan hefur hann verið að byggta í kraftsportið. Jón Gunnarsson, 41 árs, 91 kíló, léttur Jón, mjög. Segðum við ekki bara bóndinn, það skýrir þetta allt. Kraftlýstingar, vaxtarrækt, skýtur engu máli, hann mætir alltaf. Og hér sjáum við þessa glæsilegu keppendur. Nú býr þú og æfir í Danmörku, er betra að æfa þar heldur hérna? Ég veit ekki hvað það sé betra, það er hérna, og ég búsettur hérna og búin að búa þér í tæpir 18 ár, sko. Það er svona sem að maður er að koma heimannarslagið svona og svo hitt þessa strákar og hitt á áður, sko. Er ekki haldin einn svona kraftamót í Danmörku sem tekið þátt í?
Jú, það er alltaf haldið einhver, það er eina keppni sem ég ekki fengi að vera með í, það er sterkast maður Danmerkur og eina flest allar hinna keppni hef ég verið að vinna, sko. Þannig að þú mætir núna til Íslands við að taka titlana hér? Já, það verður að prófa það allan að. Já, nýtt andlit, það er skemmtilegt að sjá þau. Og við byrjum á trukkadrætti. Já, það er bónustrukkurinn og hann er fullur á maltóli, þannig að þetta eru hrikalega átök. Hann ekki með sérstaklega góða tækni, ég með gagna þessa tækni hjá honum. Hann hefur þurft að vera í Almennaskóla Íslands í einhvern smá tíma. Það vantar allt malt í hann. Já, en enga síður, hann er sterkur, fer þetta bara á seglunni. Þessi tími kemur ekki til með skilunum alveg á toppinn. 35-43 ár. Það kalt í dag, Andri. Já, það svolítið kalt. Það ágætt, það fínt fyrir okkur vesturingara. Þú vanir því. Þannig að þetta verður þér í hag í dag. Ég veit ekki, þið sjáum bara til, ég bara gerir mig flesta. Langt séð þú kepp? 5 ár. Gunnar Garðarsson. Í alvöru móti, sko. Það eru 5 ár, já. Ég í góðu formi og þannig að það verður gaman að sjá bara hvað skeður. Hefurðu æft vel fyrir þetta? Já, mjög vel. Ég alveg búin að setja allt í þetta núna í, já, má segja hann er því ár. Þannig að þú kemur útkominn í ljósnum það, næstu út að er. Vestfjarðarsveiflan. Otri er mjög seigur í trukkadrætti og mörgum greinum. Og hérna er með, komið með svolítið góðar reynslu. Það er svona létt ammoniak. Það var nú heldur í meira lagi hjá Guðmundi ammoníakið. Já, hann hefði kannski átt aðeins að hérna, halda í sig. En þetta er góð tækni hjá honum. Og svona hann heldur ferðinni vel, en hann er kannski ekkert að bæta við hann. Og hann bónustrukkurinn er farin að taka í. 43-48. Þessi tími skilar honum ekki langt. Nei. Willi Hauks, hann er alltaf jafn segur, þetta er maður sem gefst aldrei við. Og 23, jú, hann er kominn hann í fremstu röð. 32-30, þetta er góðu tími. Það er svolítið gaman að sjá þegar svona mikið að nýjum andlitum, hvernig mönnum tækst til. Þetta er nú erfast að greini fyrir bónda því hann er léttastu keppanda og... Það er bara 91 kíló, en hann er ótrúlega sterkur en Jón og hann er mikill keppnismaður. Já, og hann klárar þetta. 45 slagur tími. Já, þetta skilum ekki toppi. Þorfi, ert þú kominn til að sækja farseðil á sterkasta mann heims? Nei, það held ég ekki. Til hvers ertu kominn? Bara til að gaman að þessu. Vera með þessu hinni veselingarnir. Er engin andi í þér? Jó, hrikal, ég var að segja þér hann. Ég sá þú varst að klæða því bólinn hérna á hann og þú veist að klippa á honum ermarnar svo þú kemist í hann. Já, þetta er eitthvað medium bólur. Það er alltaf svona, maður fer aldrei nógu stórt á sig. Þetta er ekki medium? Það ég er meira í large. Svona í alveg að tala, verður ekki tekið vel á því í dag? Jú, það verður tekið bara á öllu, það verður allt bara í botni, nýtróðu allt inn. Nú ert þú titilhafinn síðan í fyrra þannig að þú þarft að verja titilinn. Jú, þetta gerir maður. Já, þarna kemur nú grein sem Torfi unni sig vel í. Hann er nú eiginlega ósigraður í þessari grein. Ógnar sterkur. Og þungur og góð tækni. Og þetta er nú, ég man nú ekki eftir að Torfi hafi tapað í þessari grein lengi. Og við sjáum líka gripið sem hann hefur, það er alveg með ólíkindum. Hann gerir þetta svo löglegt og þetta er... Ekkert mál fyrir. Nánast frábært. 29-72, þetta er frábært tími. Já. Ingvar, ert þú að keppa í fyrsta sinn á sterkasta mann Íslands? Já, ég er í fiskiti núna. Hvernig leggst þetta í þig? Vel, þetta er svona blöndna tilfinninga. Ég har suma greinana sem ég reyndar veit ekkert hvar ég stend í, en það verður engu að síðu gaman að taka stofið þetta. Nú ert þú styrktur hérna útfara stofu Íslands. Já. Strákarnir var að tala um það en að þú verður kallaðir hérna útfararstjórinn, verður jarðað fyrir dag? Já, ég, eins og ég sagði nú í Torfa áðan, þá hefði ég áhuga að koma honum undir Torfu. Og kannski einhverjum fleirum. Já, Ingvar Úlfsegur. Já, Ingvar Segur og auglýsir útfararstjórinn vel. Hann er með skemmtilegri karakteru sem við fengið inn í þetta sport, líflegur og hefur elskar svona átök. En það vantar nú svolítið upp á tæknina. Og hraðan hjá honum. Og tíman 47-85, þetta var hans eigin útför. Já, allan í fyrstu grein. En, já, Svavar er að standa sig ágætlega þarna. Hann er ekki alveg með fulla stjórn á aflinu því hann veður þarna út um all. Já, er ekki nægilega stöðugur, 45-20, þetta er ekki nægilega góði tími. En hér er Auðinn sterki Jónsson úr Kópavogi. Já, þessi aldeilis kann nú tökið.
og hann virðist nú ekki vera að hafa mikið fyrir þessu. Góður hraði, hann náttúrulega væri frjálsum íþróttum líka. 33.68, ágætur tími. Skilur honum hann ofanlega. Og þannig er nú komið maður sem að sagði tilkynni mér að Hiro Shima myndi lenda á mótum, hann ætlaði að vera með. Þetta geysilegur hraði. Þrátt fyrir að það sé mun léttari en Torfi þá stefnir hann í frábæra tíma. Og það er ekki nema einhver 5-6 sekúndur brot á milli þeirra. Þetta var Sæmundsson. Glæsileg innkomi hjá Sæmundi. Stundum nefndur undri. Já. Sko, við vitum að hann getur kastað þessu dót í hálfandaleikunum. Gunni fékk að hann kafallinn fór hann eitthvað fyrir hjá honum og hann vildi fá aukatilun sem var samþengt af djúrinum eða dómnefndinni. En það breytti ekki öllu fyrir hann. Hér er hann í léttum valsi, tekur þetta vinstri hægri fram og aftur, sveiflast upp og niður. Þið sjáðu skóbúnaður, þetta eru sérstakir fjallklifur skór, þannig að þú getur séð að þeir sem eru komin lengst, þeir eru komin í þetta. Og hann er alveg búinn. 30? Nei, eftir mál. Ekkert mál. Nýja óvæntu þölu, tekur aðeins í. En þetta var ágætt, ég ætla þungur að maður á að geta haft flest þessa kalla. Er þetta grein sem hentar þér mjög vel? Já, hún ætti nú að gera það. En hérna, maður veit aldrei. Hvernig lístur á greinina sem erum farið núna? Mér líst ágætlega við restuðlistuna. Ég nokkuð sterkur það núna. Þannig að ég bara vona það besta. Lánaðu með þetta, Sæmi? Já, ég þá fyrir lánaðu með þetta, ágætt spyrum. Það verður gaman að sjá hvernig þetta þróast. Það sem morgun. En þú ert komin inn til að sækja farseðil og sterkast mann heim sér þegar? Jú, ég er komin ykkur til þess. En hérna, ég fæ hann nokkið á þess að berjast. Ertu ánægður með þessa þraut? Já, svona þokkalega. Fjórða sæti, það er svona, það má nú ekki verið mikið neðan að það en hérna. En þetta eru góðu menni sem Sæmi og Torri og Vilji var mér reynda líka. En hérna, næsta grein henda mér vel réttur utan, þannig að ég vonaði að ég bara hefnum í það. Og hér sjáum við stöðin eftir drukkadráttinn. Torfi Ólafsson í fyrsta sæti kemur ekki óvart. Sæmundur Sæmundsson annars, Vilhjálmur Hauksson þriðji, Auðun fjórði, Gunnar fimmti, Guðmundur sjötti, Svavar sjöundi, Jón áttundi og Ingvar Ingvarsson níundi ágætti tíma. Hvernig leggst þetta mót í þig? Þetta leggst bara bærilega vel. Það verða annar margar skemmtilega greinar og mér vona í gangi sem eitthvað í þessu. Eru ykkur sérstaka greinar sem henta þér vel? Ég held ég verði ágættur í réttstuliftinu sem er næst og loglift sem fór reps. Sem verður á morgun, síðan bara sjáðu til mér restunum, bara reyna að hafa gaman aðeins. Í hverju hefur þú aðalega verið að keppa? Ég hef keppt í kraftatímum og vaxtarækt og ég hef verið úlingameistari þar í báðum greinum seinustu ár og nú bara að taka á stóru strákunum. Jæja Jón, hvernig líst þér á þetta? Æ, mér líst bara vel á þetta. Bara upp á alls greinu núna, restaðan. Auðun sagði áðan alltaf að vera með sýnikennslu í restuðlistinni. Já, gott hjá honum. Nú þarf bara að sjá hvað hann gerir. Þetta hann er í stuði eða þá, hann er búin að standa sig vel kraftinni á móti undanfari og sjáum hvað hann gerir. Getur unnið hann í restuðlistinni? Ekki í dag held ég, ég er ekki nógu góðu formið til þess. Hann er í hörkuformið, hann á að vinna þetta. Nú kemur þú hérna með spes þjálfara með þig frá Danmörku. Já. Ert þú bara hérna undir hans eftirliti? Já, hann strákur sem ég kynnti sem ég hefur kynnt hana í gegnum árun og hún langaði mig og hann er fínn að hafa eitt svona aðeins að stiða þessu komið góður á hana sko. Þannig að hann aðstofaði svona milli greina? Já, aðeins má nutt og hana því ég líkt. Konan hefur ekki komið með því núna? Nei, hún er í prófum, svo það er ekki tími til þess. Hvar grófstu þessu skóu? Þetta eru aðal skóðnum maður. Varstu ekki komin í ballett? Nei, ég var ekki í ballett. Ég fekk kannski í þeim bara setna. Áttu allavega að skóna? Já, ég að skóna því ég hrættur í þessu krafta dæmi. Snýrðu svona samt á því. Þetta er erfið grein. Já, þarna menn þurfa að vera búnir að æfa, þurfa að vera í góðu formi. Þú getur ekki, eins og sterkir menn geta lyft grjóti og þess áttar. En réttstaðan, hún er þannig að menn þurfa að mæta á æfana. Þarna tók hann 500 kíló eins og ekki neitt. Já. Auðun líka. Og það er svolítið fyrir að sitja á stað. Já, manni fannst það. Auðun á að geta gert mikið betur heldur en þetta og á að fara léttara með þetta. Það er kannski ekki alvöru heitur.
Öskrum hans á hann, setjum smá hald á hann. Jókun, ótrúlegur. Þórabóndinn. Já, jú. Ótrúlegur styrkur. Þetta físlétt. Já, þetta svo vel þjálfaða maður að... Við vorum að skoða daginn, Jón, hann tók 950 kíló í 100 kíló flokki. Það var bara tveir aðrir heiminum gert það. Já, vantar eitthvað. Og þungt segir Torfi. Og þungt segir Torfi, já. Já, þessi stóri þungi maður, að eitthvað getur verið og þungt. Það bara passa, þessi formúla passar ekki. Nei, og hendar hann ekki, en hér Auðun Jónsson og hér er hann nú á heimavelli. Þetta gerði hann betur heldur enn fyrir lyftuna. Já, hann var farin að heima, sko. 550 kíló. Og það þyngist, og þyngist. Já. Þetta held ég að verði sigurlifta hjá honum. Geysilega góð tækni. Og sjáuðu hvernig hann stendur með fæturnar. Já, þetta svo kallaða sumostíll. Jú, hann kláraði þetta geysilega öflugur. Gunnar Sumo Þór Guðjónsson. Já. Og ætlar Jón að reyna að bæta við þetta. Jú, nei, ekki allar lit. Já, það var ekki verið að gefast upp strax. Svona er þetta. Ekki sáttur. Skorti örlítinn kraft og þarna er Svavar enn og aftur. Ég, hann ætlar ekki, hann var ekki tættur heldur. Já, hann var í listu vant að hann að smá. En hann, ég þetta 350 kg nefnbeginn, 330 kg réttilegtu. Þetta hreyfist ekki hjá hann. Nei. En það er alltaf lagi að setja andan í þetta og sjá hvað gerist. 575 kg. Þetta eru ótrúlega þyngdir. Já, þannig erum við nú komnir held ég yfir allt velsæmi í vigt og ég... Það er ofurmennið Auðun Jónsson sem ætlar að reyna og það er togað í eyrun á honum. Já. Það voru þeir bónusmenn sem stuttu við okkur á þessum móti og það er bónusmalti sem þarf að taka á. En af öllu það er... Herðu! Auðvitað sagði það. Þetta er ótrúlegur maður. Þetta var frábært hjá honum. Ótrúlegur dyrkur. Þetta er alveg... Og Auðun vinnur þetta örugglega í fyrsta seti Gunnar Guðjónsson í öðrum, Jón Gunnarsson þriðja, 4-5, Svavar og Torfi Ólafsson, Sæmundur 6, Ingvar og Vilhjálmur í 7-8 seti og Guðmundur Otri Sigurðsson í því 9. sjáum kíló að fjölda þarna og stíin. Og staðan eftir tvær þrautir, Auðun Jónsson í fyrsta seti með 15 stig, Torfi Ólafsson í öðrum með 14,5 og Gunnar Guðjónsson þriðji með 13. Svo sjáum við þarna neðstu menn, Ingvar Ingvarsson með 3,5 stig. Það máttu vist ekki muna einni maltflösku þannig í lokin. Nei, það alveg satt, þetta var hérna. Þetta var algjör topur. Það var svona ég hefði sko þurft að fara í 55, þá hefði bara jafna Gunna, þannig að ég varð að þyngja. Það tók á eftir en það hafðist. Þannig að ég, næsta grein hendur mun ekkert rosalega vel, þetta er svolítið útvalsgrein. En hérna ég bara vona að þetta búið að ganga ágætlega núna og hérna ég bara reyna að gera hérna besta og helt að gásu. Geysilega vel þjálfaður maður Auðun og öllu leiti. Samvirkur saman, þetta er maður sem missir aldrei úr æfingu. Fjórða sæti eftir tvær greinar, hvernig líst þér á þetta? Mér líst okkarlega vel á þetta. Ég hérna, þetta mætti vera betra, en það er voðalega lítill munur. Það er eitt stig á hérna öllum, þannig að það er þetta opið enn, verulega opið. Þannig að það getur rauninni allt gerst, þetta segir ekkert úrslitinn? Nei, þetta segir ekkert úrslitinn og þetta er rosalopi sérstaklega út af því að það er svo lítill munur á öllum frá fjórðan í fyrsta sko. En er góður hugur í þér? Já, fínn hugur og hérna, ég bara vona að ég standi vel í þessari grein og þetta er rosalega reynda sterkt lið sko, þetta er einhver aumingjar en ég vona í vinni. Sæmundur samtala, við vissum að það var góður í hánundarleikunum. En mjótt á munum núna, rétt eitt stig á milli, 3-4 eftir sætunum. Já, þetta er hörku keppni, þetta er svolítið jafnt sko, þetta er meira spennandi. Hvernig leggst næsta grein í þig? Þetta hefur yfirleitt gengið vel sko, þannig þetta ætti að vera möguleikar að ná í einhver góð stig. Hvort þetta er betur að döða ganga sjó tíma eða vegalengd? Það er eina það sama fyrir mig þannig sko, ég geng svolítið hratt sko. Þannig fæ marga metra á sköpum tíma þannig að það er spurning hvort það henta betur sko. Ég hef náttúrulega aldrei gengið á tíma, yfirleitt alltaf sem vegalengd sko. Þannig að þetta leggst ákveð tími. Þannig að þú ætlar að halda þér í toppbaráttunni? Já, ég hef verið að gera það, það þýðir ekkert annað. Ótrúlegu kraftur í Gunnari. Já, hann hangir á þessu 92 metrar. Sætti Torfi sig við annað sæti? Í þessu? Já. Ertu ekki í lagi? Hvaðan ert þú eiginlega?
Hafnarfirði. Nei, það sætti maður sig ekki neitt. En það kemur bara ljós, þetta er aldrei verið mér sterkar hlið. En nú ertu í öðru sæti eftir tvær greinar, það var nú það sem ég var að tala Það skal verið bara að vinna þetta. Er þetta góð grein fyrir þig? Nei, ekki sérstök. Handón þetta grip. Það bara að taka á þessu, hlaupa á stað bara á. Svo sjá hvað skeður. Þetta gefastu, áfram með þig. Já, Torfi er mjög sterkur. Já, þetta eru stór skref, en þetta er náttúrulega hálft tónn sem að er á ferð þarna þegar hann er á hlaupum. Þetta er glæsilegt. 60 metra dæmi. Svavar. Hvað gerir hann? Gífurlegur andi, keppnisandi, harkan alveg hrikaleg. Þetta er það sem við viljum sjá, menn alveg heltaka á þessu. Fórna sér í þetta, það er það sem gerir þetta sport skemmtilegt. Glæsilegt. Við gera góða hluti, Svavar. Ég var 60. Og hann á eftir að koma sterkur inn í nánustu framtíð, hann Já. Svavar, það er næsta víst. Þarna kemur nú akkurat fulltrú sem ég er að tala það er aldrei gefist upp. Hann er kostar af veitingastörnum Asju sem við borðum oft á. Vilhjálmur Hauksson. Já. Sér, hann, það er ekki verið að hætta, sér þetta er komið lengst niður í greipinu en það er aldrei gefist upp. Ég hugsa að strákarnir verið örfuleikur. Gaman að þessu. Og það er Gunnar Guðjónsson sem vann þessa grein. Eða bóndagönguna, Vilhjálmur Hauksson í öðru sæti, Sæmundur Sæmundsson í þriðja, Torfi í fjórða, Svavar fimmta, Auðun sjötta, Jón Gunnarsson sjöunda, Guðmundur Otur í áttunda og Ingvar Ingvarsson í því níunda. Sjáum stígin þarna fyrir aftan. Já, keppnin er orðin æði hörð. Fá stíg skilja á bestu. En þá komið að Herkulesarhaldinu. Herkulesarhaldinu, skulum við kalla það á íslensku. Og þetta er nú, já, svo hrikalega erfitt, Hjalti, það er erfitt að lýsa því fyrir því. Já, það er eins og sem verið að slíta menn í sundur, bókstæðlegri merkingu. Og 27, það er ágætis tími 27 sekundur, það verður bara að segjast. Það eru tvær tegundur að styrka, en það er úttalsstyrkur og svona kreististyrkur. Hann stendur sig, hann notar sérstaka tækni, jú, hann fór fram með Svavar, en allt í einu þá bara gefur þetta sig. En það er engur líkana sem verið að slíta handlingin af mönnum. Og hér sjáum við mann sem gæti orðið sterkasti maður heims með tíð og tíma, á réttri æfingu. Já, og hann er með besta tíma hana, 33 ár, ég er að gera góða hluti. Þetta er spennandi keppni og þetta er Gunnar Guðjónsson sem hefur komið séð á sigrað. Já. Hann er kominn til að sjá og sigra, Sigurjón Digra. Já, og fleiri, Sæmund Digra. Og hann er að gera frábæra hluti hérna. 28. Og 11. Það getur munnað allt. Greipin hefur verið að stríða Torfarsvoldið. Hann meiddist eitthvað í framhandlegg. Jó. 31.48 Kemur honum ekki toppar þetta þetta? Nei, það gerir það ekki, því miður fyrir hann. Og Gunnar Guðjónsson, hann sigraði þessa grein, Sæmundur Sæmundsson var annar, Torfi Ólafsson þriðji, tímarnir ágætir, Auðun fjórði, Vilhjálmur fimmti, Svavar Már Einarsson sjötti, Jón Gunnarsson sjöundi, Guðmundur Otri áttundi og Ingvar Ingvarsson níundi. Og hér sjáum við að Gunnar Guðjónsson hefur forustu með 31, Torfi Ólafsson í öðru sæti með 27,5, og Sæmundur sem fyrr er þriðji með 27 og Auðun fjórði með 25. Þessir menn berjast sigur á þessu móti. Þú veist, já, öðru sæti núna fyrir hleðstugreinina, hvernig heldur þetta fari? Ég veit í þetta fyrir, þetta verður auðvitað bara þá veitir mín, Gunnars, Torfa og Auðuns, víst ég við. Og hérna, ég hef nú vilja vera með betri stöðu því að ég hef verið áttið svo mikið meiðsl í öxlastríðar hún í vetur og ég er svona, mér býst ekki vegi að standa mig vel í lokkliftinu sko, drumbaliftinu en hérna, ég ætla að reyna að vinna þessa grein og bæta mínu stöðu en hérna, ég veit að þeir verða erfiðir, allan þessi þrýr. Já, það valda smá upp á tekningu og sæmiði en styrkurinn er óendanlegur. Og við sjáum líka Hjalti að snerpan hjá honum, hún er mjög góð, hann er fljótur. En hann þarf að laga þessi smáu tækniatriði sem geta skilað honum alla leið. Já, það þarf bara að keppa ofta. Rauðin hafið þetta. Kannski er hann maður nú næsta ári Sæmundur sem getur komið og unnið titilinn fyrir okkur þakkar koma heims. Finnst þú að koma með öruggastöðu? Nei, maður er ekki öruggum henni til búið, sko.
þá var þetta fyrst örugt. En þú brosir breitt? Já, maður verður ánægður sko, það þýðir ekkert annað að taka þetta. Nú er sólin fannig að skína á okkur, þetta hlýtur að vera bjart framundan. Er eitthvað grein í dag sem þú hræðist? Ég er svo leiðist, það er hérna, geti verið kvínlítið þessi leiðslugrein vegna þess að ég sleit bícepsinn fyrir fjórum árum síðan og það var eitthvað svona hálfgerðið leiðslugrein með stein og grjótum og öðru sko, þannig að ég spáum ekkert í það. Þannig að þú ætlar ekkert að halda neitt aftur þær í dag? Nei, full power bara, full power sko. Guðmundur Otra standa sig geysilega vel, Vestfirðingurinn. En við sjáum að Gunnar, hann á mikið inni þessi strákur. Já, þetta er alveg gífurleg spenna og dekkin eru þung og þau eru blaut. Þetta eru dekk sem eru 350 kíló og hvað gerist? Jú, hann hafði það af, glæsilegt hjá Otra. Sóttur þú þessa auka orku til Vestfjarða? Já. Ég er rosalega ríkað, sko. Ég er keft í 5 ár. Ég er að slípast þér. Það var núna skominn í gegn. Já, það verður Svavar og Ingvar. Svavar skemmtileg, ég hef gaman að stráku sem sko taka á þess í botn og gef aldrei eftir. Og Ingvar er að gera ágætis hluti líka, þetta er ágætis tækni hjá honum, en hann þarf að slípa hann heilmikið, skapið þess er meira stundum heldur en aflið og þá vill maður ekki alltaf fara vel. Og vantar kannski svolítið upp á hraðan hjá Ingvari? Já. Já, hann hefur verið að kera strætt og hann verið að vera löglegur hrað alltaf, þannig að hann er vanur hraðatakmarkunum. Njálskata Gunnarsbrug. Já, en hann er að standa sig ágætlega hérna og það er bara ekki fyrir hvern sem er að velta þessu dekki, skal ég segja. Það er ekki fyrir hvern sem er. Við erum að sjá frábæra keppni þarna og gott veður og hrikalega stemmingu. Bóndinn alveg alltaf eins og atvinnum að það skiptir engu máli hvað hann gerir, kraftlýtingar, vaxtarrækt, kraftakeppnir, gefur sig allan frábæna skemmtilegu keppandi. Og atvinnisvert með Jóna, hann vill alltaf verða númer eitt. Já, þeir voru ósáttir svolítið við þess að taktik hjá honum að það er svona smá halli hann og hann nýtti sér það Jón og hann þarf bara kredit fyrir það. Þorfi, í öðru sæti, hvað gerist núna? Þú bara verið settir í, hérna, hvað heitir það, fimmtagir? Bara í einhverju geði ekki. Hleðslugrein, það þarf að hlaupa svolítið, hvernig eftir því? Hefðu mast í að vann henni fyrir það. Ég er heldur góður að hlaupa, sko. En hérna, Gunni það líka. En þetta er svolítið óvinnu hleðsla, þetta eru svona sikvorir engin hlutur eins, þannig að ég vissi nú bara að býða og sjá. Já, þetta væri mitt skemmtilegt, engin hlutur eins. Nei, og maður sem er 190 kg að þyngd og hreyfir sem svona, þetta er fágæt sjón. Hann típlar eins og mörges. Já. Já, það er eiginlega einhver líkara. En ágæti svaði hjá honum og þetta er nú ekki vandamál þegar hann var að rúlla einu svona dekk vöðlu, einn hring. Eða hvað? Jú, hann þarf að hafa fyrir þessu. Þessi tími kannski situr hann ekki alveg í toppi. Og hér sjáum við útlitin, Auðun Jónsson í fyrsta sæti, Sæmundur annar, Torfi þriðji, Jón fjórði, Guðmundur Otri fimmti, Gunnar sjötti, Ingvar sjöundi, Vilhjálmur áttundi og Svavar Már Einarsson níundi, tímarnir og stíin, þarna eins og við sjáum. Hvor ykkar er betri í næstu grein? Mér grunar nú að hans er betri í næstu grein. Ég er líka, öxlir á mig hefur verið að stríða með, sko, ég hef verið vandræða með hana, þannig að mér býst nú að hann verið með næstu grein. En þú tekur þá síðustu? Já. Ekki nokkuð varfið. En það Gunni? Látum okkur nú sjá bara hvernig þetta fer. En þetta verður fínt. Nú eru Torfi og Auðun einu stíu eftir ykkur í öðru sæti, þannig að þetta er rosalega spennandi. Þetta er mjög spennandi, þetta getur ekki verið betra, sko. Þetta er fyrir áhverjandur, sko. Já, þetta er mjög þétt og hérna algjörlega óvíst hvernig þetta fer. Þetta getum farið eins og ég sagði fyrir þessa grein, fór þetta. Það eru víst nýja af alla mér og alveg eins með restina, þetta getum farið í allar áttir. Þetta er aldrei spennandi núna. Þið eru í öðru sæti með 34 stig og Gunnar og Sæmi efstir með 35. Það getur allt gert, þegar ekki? Já, það getur allt gert, þannig að... Já, þetta var hrikalega spennandi. Það eru ágætið skeina eftir. Það vorum við á allan eftir að dansa ekki með helluna og ég hef nú staðið með ágætið drumnum, sko. Þannig að við hefum kannski eina grein hvort, Ína. Þorfið nú harðir drumnum líka, þannig að... Þú ætlar eiga drumbin og Torfi helluna? Ég ætla að drömbi nú á hellinu. Er það? Nei, ég hefði bara takin í hellinu og þá voru drömbi. Nei, við bara heldum á þessum. Þetta er bara spennandi fram í síðustu þraut, gæmlega. Þannig það er gaman að þetta er svona við í kemni. Já, hér sjáum við stöðuna eftir 5 þrautir.
Gunnar Guðjónsson og Sæmundur Sæmundsson eftir að jafna með 35 stig, Torfi Ólafsson í þriðja seti með 34,5 og Auðun Jónsson í fjórða seti með 34. Síðan koma þeir Vilhjálmur, Jón, Svavar, Guðmundur og Ingvar og eftir þeim en ekki möguleik á sigri. Nei, það er nú spennan orðin eins mikil hún getur orðið. Þetta er alveg frábært að fá svona keppni. Já. Þetta er alveg frábært. 21, 22. Það er 100 kg drumpur. 23, næra því. Já, það er virðist vera endalins orka til hjá honum. 25, næra hann því. Já, það er gaman að sjá Torfa að taka allt í botni, hann hefur... Nei. Nei. Þarna var nú heppin að meina allt ekki. Já, það var ekki, það tók allt út. Það hreinsa út að reyningu. Auðun er að gera það sérstaklega vel. Þetta er mjög góður í backpressunni og það er gaman að sjá hvað hann hefur lítið fyrir þessu. 27 skal ég segja hvað, er hann 28? Jú, nei, hann nærum ég ekki. 27, frábært! Það standa sig frábærlega vel. Gunni, hann er að gera góða hluti líka þarna. Það er svo allir að nota fætum þarna enn. 24, en þannig að kannski vantaði aðeins upp á tækninni hjá Gunnari. Já, þetta er kannski ekki grensin þegar að vera með í Danmörkunni. Auðun Jónsson fyrstur með 27, Gunnar annar og Torfi Ólafsson annar einnig. Þið skipta með sér öðru og þriðja sæti. Svavar Már Einarsson fjórði í 5. og 7. Sæmundur og Vilhjálmur, Ingvar í 7. Jón í 8. og Guðmundur Otri í 9. Það má eiginlega segja og sért kom með aðra höndin á titilinn. Já, ég ætla að koma með nokkra bulta kannski, en hérna, það er náttúrulega meira þátt að gaman, því ég er búin að keppa, þetta er 5. ári sem ég keppi í þessari keppni og hérna, ég er búin að vera öll árin annarkvæmt í öðru seti að þriðja, þannig að maður er alltaf reyna að fara eitt seti upp, þannig að, en hérna, vonandi hefst það í dag, en hérna, ég er ekki hættur, ég á nóg eftir. Á alveg bara blóð, svit og tár í dag? Ég skal ekki segja það, en ég ætla að gefa það sem ég geti í dag, þannig bara að sjá hvað gerist. Já, það verður að gefa sig alveg 100% og svolítið meira til. Þannig að það er að duga að dribast núna, sko. Þannig að það er ekkert að spara sér neitt, sko. Þetta er síðasta grein, þannig að það er bara 10, 15, 20%. Öskráða. Öskráða. Og hér sjáum við stöðin eftir 6 þrautir. Auðun kominn í fyrsta seti með 43 stig, Gunnar Guðjónsson annar með 42,5 og Torfi Ólafsson þriðji með 42, Sæmundur fjórði með 39,5. Og við sjáum að þessi keppni er geysilega spennandi og þetta er ótrúlega erfið bleið og það er Sæmundur. Með helluna, húsafans helluna sjálfa. Sko sjáum við þessi læri, þetta er náttúrulega, þetta annað eins hefur bara aldrei sérst áður og hann virðist nú ekki eiga mjög öðvöld með þetta en er samt samfarandi. Og það má ekki segja að þykktin á lærunum sé eins og gömlu ljósastörunum, þessu olíubornum. Já. Hraðin er ekkert mikill, en hann svona kjagar þetta ágætlega. Hann er komið 40 metra og það er ekkert verið að hætta. En það borgar sig ekki að, sko hann var hugsa um að laga tökin, yfirleitt eftir hún ef menn reyna eitthvað að hreyfa þetta til. 50 metra með hellum, þetta verður að teljast bara mjög góður árangur. Já, þetta er vel gert og þá var það Torfi Jóhann. Lóðfíllinn sjálfur, og hann hefur nú, þetta verðist nú vera ekki mjög þungt fyrir hann, en hann verður í þetta skipti, þá þarf hann að kafa djúpt og klára sig algjörlega. Það er ekki hægt að rölta hann í róluheitunum og hafa gaman að þessu. Það þarf að grenja áfram, sko. Og þarna skiptir hver metr máli. Já, og nú er keppni svo hörð að bara 1 cm getur sett hann aftur um 3 sæti. Er hann að, já, 55, þetta er ekki sérstakur árangur hjá Torfa. Nei, já, nú er það Gunnar og það er spennand að sjá hvað hann gerir. Þessi strákur kemur á vastarættinni geysilega velbyggður og sem þetta er búin að vera viðlóðan bolti lengi. Sérst hann er mjög sterkur, baki mjög sterkt. Hann er nú með svona sérkennileg, ég hef nú ekki séð þetta takk áður. En þetta virðist henta honum ágætlega. Það er svona að pressa hana í leiðin að sér. Þessi handtök hefum hann ekki séð áður, en hann er bara geysilega sannfærandi sem strákur, er í frábæru formi. Gunnar, hann er vel þjálfaður eins og við erum að tala Já, hann nú færa sér rétt takk. Þetta lagaði hann, sko, ég var ekki sáttið þetta hjá honum á hann og
og hann gekk hægar áfram og hann að fara hann að þjálfarinn að sína hvernig að hann að fara og hann að fara hann að 60 metra. Þetta frábært og hann stíður strax við bakinn á honum. Hann að gera góða hluti þarna. Hann fórnaði sér algjörlega í þetta. Það var hreinsað út á öllum hugsanlegum reikningum og þannig auður kominn. Hann hefur svona ekki verið sérstakur í hellunni fram að þessu en lítur mjög sannfarandi út af það. Gunnar Guðjónsson, innistæðalaus. Já. Hér maður með fullt af innistæðum. Það nóg inni. Auður Jónsson. Og hann þarna... Hann að komast 40 metrana. Þetta frábær keppnisgrein og þessi keppnisgrein hefur farið út allan heim. Ættu frá Íslandi. Jón Páll Sigmarsson, upphafsmaðurinn, fóringinn. Já, fóringinn að nútíma kattamörunum. Og náttúrulega Atlanta fyrirtæki, það hjálpa okkur hann að geysi vel og ég held að svona mót verður ekkert haldið nema með svona stór fyrirtæki með svo Atlanta öðru sem að gefa okkur góða styrki og hjálpa okkur við að láta þetta allt gerast. En þannig er Auðun algjörlega búin að forna sér. Hann var ekkert eftir. 52,80 metrar. Já, og hann var alveg búinn. Já, þarna var hreinsað, það var ekkert inn á þessu reikta, heldur. Hann kláraði allt. Og það var Gunnar Guðjónsson sem þarna vann góðan Sigur, Torfi Ólafsson, annar og Auðun Jónsson, þriðji, Sæmundur Sæmundsson, fjórði. Og þarna skiptir stigin nú geysilega miklu máli. Já, núna hreinsaðist nú andrúmsloftið og þarna kom í ljós hver var harðastur. Harðastur var Gunnar Guðjónsson með 51,5 stig, Auðun Jónsson og Torfi Ólafsson í öðru til þriðja sæti með 50 stig, Sæmundur Sæmundsson fjórði með 45,5 stig, hefði geta gert betur, 5. Vilhjálmur Hauksson, 6. Svavar Már Einarsson, 7. Jón Gunnarsson, 8. Guðmundur Oddri Sigurðsson og Ingvar Ingvarsson í 9. sæti. Og þarna afhendir forstjóri Atlanta Gunnar í bikarinn. Já, nú hlýtur að vera glaður. Þetta hefur verið mikið erfið en það borðið ávöxt. Þannig að þetta getur ekki fyrir betra núna og vel þreyttur. Nú hefur verið kallað Gunni danski, ertu samt ekki íslendingur? Ég eins íslensk Gunni svo allir hinn, ég úr Flóanum og bý á Skaganum þegar ég heima hjá mér hjá fórðum mínum, svo ég að Skaganum þannig, sko. Þannig að þetta fínt. Og hvað á svo að gera núna að lokinni keppni? Nú á að fara bara í bað og bara eftir að fá sér að borða. Ég borða eitt þegar keppninu stendur þannig að þetta það verið fínt að fá gott að borða. Já, djöfullinn danskur úr Flóanum. Við látum þessu lokið, Guðjón Guðmundsson og Hjalti Úrsvís Árnason þakka fyrir sig, þetta var sterkasti maður Íslands.